jotono khulumka Tripura hastini joto lukurokno Tripura len chobani chibai te hambaya pharo tini 5 তারিখ মার্চ 2022 সালমানি সালো Ipft Central Committee ang Ipft Central Committee ni Culture te Sport Secretary ang Bito Debbarma ang ani Achukthai pojana ang sakphang paiangi ang Achukthai no Yakarkha boni bagi party Ipft Tripura hastini chini party Ipft President Sir NC Debbarma no bono khulumbai ani koimung bulai bono yapharo social media ni bisingti te officially ang birino ko ani resignation paper ronai bone bagi joto Tripura lena hamjangnai Tripura hastini Sengkwrak no joboni chibai te hambaya phari khulumuya phari ang joton thani nakarsano ani chairok tongoni nakarti te dofani bagi samtana bagi jefurpuno tiar tongo bone bagi Ipft aiglok thun Tripura len daktiman thun hambai te khulumka